Mwijukye ayorekire obuhinzi mutima ahabw'abantu abatungire konturakiti ey'okukora oruguuto rwa Nsiika Katerera bakarwangira ngu rukahwa omu kwezi kwa kashatu omwaka ogu kandi obwe batakaruherize. Niboreka ngu oruguuto oru kuruga Nsiika kuza Bihanga kuza Katerera ngu rukahwa 100%. Ngu rukahwa 100% ngu rukahwa rwona omu kitabo nkiina. Kuri nibamanya ngu rukahwa kwonka kuza kureeba rutakakozire ki? Rutakahwire. Kandi ngu rukahwa omu kwa kabiri hati n'okwa mukaaga. Rero ekitabo nkiine hari ebitabo batiire omu paramenti obwa budget. Hati nikyoreka ngu hati obwemanya obw'omuriro naaza kutandika obwe hati naagarukayo. And indeed rukakorwa kwonka hakirimu ebitarahwire. Tukwe? Now, the problem ebaire eri hanuya, oruguuto nk'oru rwatandika kukorwa, tushemereire kuba nitweta abantu, RDC hariho, tushoboorore abantu orwo oruguuto niruza kumara kilomita zingahi, orwo oruguuto niruza kumaraho sente zingahi, orwo oruguuto nibaza kuteekamu karavati zingahi, orwo oruguuto niruza kutwara bwire ki, orwo oruguuto niruza kutwara maramu erikwingana ki, orwo oruguuto niruza kuba ruri sayizi erikwingana ki. Mwijukye naagira ngu kikamutangaza munonga kushanga ngu omu bajeti eherize kushomwa eyorekire ngu oruguuto oru rukakorwa kandi obwe abanyabuhweju nibareeba rutakahwire. Rero mbwenu tugume nitukora hamwe nk'abanyabuhweju, twaniturwanisa enguzi tugirwanise nk'abanyabuhweju. Ebiina by'obutegyeki tubite aha rubaju, ediini tuzite aha rubaju. Munyetegyereza? Twakwatanisa tukakorera hamwe tukayambayambana haine ekitarakora omuri Buhweju omu. Rero nyencakare niitwe bakaba nibagira ngu hakariho obwire obwagizire abeebembezi bakakwatanisa batari bokurwana Buhweju ekatunguka. Ku murareebe turakita katapira neeshara oruguuto, mubanze mwemereze ngu webare sebo kutusharira oruguuto twaba niturwenda kwonka noobaasa kutworeka ekipapura ki RDC arikukimanyaho. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okutongoza ba crime preventer omu disitulikiti ya Buhweju, omukoro ogubaire aha gomborora ya Bihanga kandi araganiise kutwara ekitiisa omu ishengyero eky'okutandika kushashura ba crime preventer ahabw'emirimo ei barikukora. Mwaronda nyowe nibo mwaronda crime preventer mugyenzi wange. Nabwenu hati mbe ningamba n'abanywani bangye ngu omu paramenti twije tureete ekyokureba ngu oku twakubaasa kuyamba ba crime preventers omu ihanga ryona. Ahabw'okuba polisi neyenda ngu ekorangane naimwe. Kwonka paramenti nayo neteekwa kutaho enkora ey'okureba ngu yayamba crime preventers n'obu baaza omu structures kubaasa kuyamba. Munyetegyereza? Egyo enkora kekuba etariho nituguma nitugira ngu ba crime preventers biitu nibakora omurimo munonga n'abantu barungi kwonka nibakoma kuba barungi nikikomaho. DPC wa Buhweju agize ngu ba crime preventer nibahwera kihango omu kutangira ebihagaro kandi ngu gavumenti eriyo neebateekateekaho. Kwakuza kugira ati ari agwari crime preventer tinantwara mbwenu ayebuzabuza omwe rirengeraho. So really muriyo nimukora omurimo gw'amaani kandi mutakayejoga kugira ngu tiine kimukukora, just presence yanyu omu kyaro nereetamu sanity. Okuba muri omu kyaro it scares away the people. So nimwe nkyenda mube serious. Ba crime preventer abarikuhika 8 nibo batongoziibwe omu kurwanisa ebihagaro omu disitulikiti ya Buhweju kandi bashabirwe okwehikiririzamu kubaasa kuba abantu b'omugasho kandi bakashomesa abaana baabo. Amakuru aga gashakwa Michael Tumwakiire omuri Buhweju.